kujuta ette , et sa töötad ühe protsessiga , kuskil tehases , võib-olla toodad mingi kemikaali , õli või mis iganes ja kõik on korras , läheb hästi . ja rõhk hakkab järsult tõusema . sa vaatad , et kõik näitajad lähevad halvasti ja siis sul ei ole muud võimalust , sa pead lihtsalt protsessi seisma panema . ja siis töötajad teevad toru lahti ja näevad , et see on unustunud . ja sellise tahke materjali tekkimine on päris tavaline protsessides näiteks naftamaadlates tekivad gaashüdraadid või vahad , mis sadenevad ja ummistavad torusid . või näiteks keemilises protsessis mõned komponendid hakkavad reageerima ja moodustavad polümeerid ja siis need ummistavad protsessi . ja sellepärast tasakaal on oluline , kui me teame , mis tingimustel sellised tahke materjalid tekivad , siis me saame vältida neid tingimusi , siis protsess ei pea seisma . aga kuidas me teame , et süsteem on tasakaalus ? tegelikult on üks väga lihtne definitsioon , mis tuleb otseselt sellest sõnast , et kui midagi on tasakaalus , siis muutus ei toimu . ja siin me saame täpsemalt aru , et netomuutus ei toimu . et keemilises protsessis võib-olla molekulid ikka liiguvad , aga üldiselt , kui me vaatame laias , laiemas pildis , siis me ei näe süsteemis muutust . ja selline olukord tekib siis , kui energiapotentsiaal on kõige vaiksem ehk mingi energiamiinimum on saavutatud ja tavaelus me võime näha seda palli liikumisega , näiteks kui sa veeretad palli , siis see hakkab mäest alla minema ja see läheb edasi , kuni see jõuab kõige marlamale tasemeni . ja seal potentsiaalenergia on kõige väiksem . ehk raskusjõud ei saa seda marlamale tõmmata . ja keemilistes protsessides on sarnane asi , meil on mingi energiahulk , kui me anname energiasüsteemile , siis see süsteem reageerib mingi muutus hakkab toimuma ja see toimub nii kaua , kuni see energia , mida on antud või see energiapotentsiaali on ära kasutatud või miinimumini jõudnud . teiste sõnadega , tasakaaluolekus siis ei ole mingid ajendid , ei ole mingit energiat , mis paneks seda süsteemi muutma . ja selleks , et me siis läheksime ju üle teisele olekule , me peame siis mingit energiat andma , nii et see hakkab liikuma jälle aga kui mäletate varasemas videos meil ei ole üks energiatermin , meil on tegelikult , me tegelikult defineerisime neli erinevat energiat , siis mis energiat me kasutame või mille energia järgi me leiame seda tasakaalu . tuletan meelde , et meil on neid gipsi valemid , mis defineerivad neid erinevad energiat . ja kui me vaatame neid valemeid , siis me näeme , et igal energial on loomulikud muutujad , siis näiteks entalpiaga , neid loomulikud muutujad on entroopia ja rõhk või näha , et seal on see DS ja DP , sa saad arvutada entoopia , kui sa tead näiteks entroopia ja rõhu muutused . ja kuna igal energial on loomulikud omadused , siis me saame valida õiget energiat sõltuvalt sellest , mis tingimused meil on . siis nii nagu me rääkisime , entoopia loomulikud muutujad on entroopia ja rõhk . siis kui entroopia ja rõhk ei muutu või on selline protsess , kus nad on konstantsed , siis kõige loogilisem on defineerida tasakaalu kui see hetk või koht kus entalpia on miinimumini jõudnud . aga keemilises protsessis neid kõige paremad muutujad on temperatuur ja rõhk . me tavaliselt mõõdame neid ja tavaliselt protsessid toimuvad konstantsel temperatuuril või konstantsel rõhul . siis kui vaatame keemilises protsessis tasakaalu , defineerime seda kui koht , kus kiib sünergia on miinimumini jõudnud . Et tasakaal on oluline igasugustes reaalsetes protsessides , näiteks kui me toodame mingisugust kemikaali ja me tahame puhastada seda , siis tihti see toimub destillatsiooni teel ja destillatsioonis on auruvedel tasakaal . kui sa teed seda tasakaalu , siis sa saad arutada näiteks , kui suur destillatsioonikal on , nii on vaja selleks , et saada teatud puhtus , mida sa vajad formaatsioonide tööstuses on see ka oluline , näiteks kui sa võtad mingi ravimi sisse , siis on vaja teada , kuhu see läheb kehas , kas see jõuab õigesse kohta ja selleks on vaja arutada või , või ennustada , mis on selle ravimi lahustus erinevates kehaosades . samuti , kui sul on pürodüüsi ja sa tahad näiteks õli toota , kui sa tead termodünaamiline tasakaal , siis sa võid leida õigeid tingimusi , nii et sa näiteks toodad rohkem õli või rohkem gaasi , vastavalt sellele , mida sa tahad . samuti teemanti sünteesimine on võimalik teha tööstuslikud teemantid ja selleks on vaja teada süsiniku tasakaal , et sa tead näiteks , mis tingimustel teemantifaas on tasakaalufaas ja võib tekkida . ja nagu veidi , video alguses rääkisime , näiteks protsessis või torustikus võib tekkida tahked faasid , näiteks gaashüdraat või vaha ja see võib ummistada protsesse ja kui me teeme tasakaalutingimused nende tahkete faaside jaoks , siis me saame vältida neid tingimusi ja meie protsess toimub palju paremini . ja siin on oluline mainida , et tasakaalu järgi me teame , et protsess võib toimuda , aga tasakaal või tervenaavika ei ütle meile , kui kiiresti see võib juhtuda . üks tuntud näide on teema , tegelikult tavatingimustes teemant ei ole tasakaalus , see ei ole faas , millel on kõige väiksem energia , aga samas me ei näe meie teemat , need hakkavad lagunema . Se reaktion peaks toimuma termonaamika järgi või tasakaalu järgi, kui päris käib nii aeglaselt, on vaja, oleks vaja nii palju energiat, et muuta neid sidemeid seal teemantis, et see ei, ei juhtu väga kiiresti. Ja loomulikult me tahame siis arvutada, kus see tasakaalu ole on, nii et kui viime mingi prosessi läbi, võime ennustada, mis toibub. Kui meillä on mudel olemas, saame arvutada energiatuletist ja sellega saame leida või ennustada seda punkti, kus tasakaal toimub. ja teatud tingimustel saame kasutada isegi lihtsamaid parameetreid nagu fugatiivsus , aga me räägime täpsemalt selle arvutamise kohta järgmises videos .